ena nodaru iwase ni gauna ni vaketawa, e? Kena daru rogoca tale tiko ga na serekali namaki, na kena miniti, na kena aua, daru sa donumaka ena siga nikua. Gauna mada ga oqo, uku sara tu ga na loaloa ena koro turaga, e kena irairai tiko, kevaka me na donu na noqu nanuma, vakarau sara tu ga me tau e dua na uca bi ena mataka vinaka edaidai, qai vakilai vata kei na kena batabata. Sa bau vakacava mada ga ena veivanua ni cakacaka, e? Ni dovo tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Qo na kena e vola o Tina Koroivalu. Noqu nau na noqu senikau. 29 ni Me keitou dau nanamaki ena veiyabaki me marautaki, vakananumi nomu siga lagilagi, 1974, ko sucu kina Roela Mereani. Na yavusa na Kaidrau au mateca dina, ki Valelevu meu tama tu i Nasalia. Ni bula naka na iTaukei kei na Bila, na mequ wai ni sucu e drodro mai kina. Talei na veisusu nei Bubu vata kei Taitai, na kena cecere au sa mai sarava tu edai. Nomu vakamenemenei tinaqu e rui wana nice, na nomu one way ni ko dua bau voli mai. E rua nomu senikau ko dau lomana. Qaravi tavi kei na soli bula warai ni cegu rawa. Me rau rawa ka se vuli vinaka, wewe ni gusumu ko Kesaia vata kei Nada. 50 na yabaki ni bula ko a sa cabeta. Vuqa na wekada era diva me ra bau yacova. Marautaki tu nikua na nomu siga ni sucu. Happy 50th birthday to you. Nomu loloma e uasivi duadua, na nomu ivakasala me baleti vuravura. Isa Turaga, me balavu na nona bula, wailei tinaqu, nomu veituberi keirau rui druka. Keirau dolea vakacava na veisusu lagilagi, nomu veiqaravi loma ni 28 na yabaki. Ni rau masu vei Tamada mai lagi, me sobuti iko nau nona veivakalougatataki. Mua lesu tu na neirau bilibili, mai Saweni Lautoka, na iloloma e biri. Nomu koro ni dodomo keirau cibi, ki Burelevu, Laselevu, ena yasana ko Naitasiri. Vakaciloloma na kena oya ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Tina, na serekali e mai ciqomi rawa tiko ena siga vinaka nikua. Unaisi Leno, ni bula vinaka North Otago, Colovina, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena mataka vinaka nikua. Sharks Vonovono, ni bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na sema mai. Jovesa Nawaqa, Dreu Colovina, e Vunibau mai Serua. Vinaka vakalevu na digitaka tiko mai na 92.4 na FM ena mataka edaidai. Semi Mateni Balawakula, vinaka vakalevu sara na digitaka na Viti FM. Levani Rokovuna, au vakayadra tale ga yani vei kemuni. Lagilagi, bula vinaka noqu itau, loma ni MR 103 ena Western Tour. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai o Gir, vaka tale ga kina o Miti vata kei Tex, vakabibi ga o ratou na vakatawa vale tiko e Suva ena siga nikua. Solei Mana Baleitavua, yadra re mai Navatubua mai Bua ena siga vinaka edaidai. Silo Delana, bula vinaka noqu itau, au vakayadra yani vei kemuni, kalougata na siga nikua na vuku ni qaravi tavi. Ia kua ni guilecava na nodaru serekali namaki, na veisureti tale ga, na qai nanamaki tale tiko na gauna vata vaqo ni